Ivan Čulin, vod 4, regionalna CrossFit liga Warehouse. Šipka i utezi po 20, s druge strane isto. Masa lapovi dole. To je to. Sad tamo sastavljam da se vidi ovo. Hoćete ga upali odmah? Ću upali time. 3, 4, krenulo. Ajde. 4, 3, 2, 1, evo ga.
10:33. Bravo. Ajde. Dobar. 10:45. Ajde jebote, završi ovo. Koliko imaš? 8, ajde. Vjerujem ti, probaj šta dublje ulazit. Znam da ne smiješ u čučan, ali probaj duboki power, ajde. Dobar. Jeben ti. Još 45 sekundi. Ajde. 30. 20. Aj sad. Probaj povezat 2. To, vuci ga u sebe, ajmo. Vuci ga u sebe. Imaš još jedno ponavljanje. Dobar je taj. Okej. Evo, 12:00. Ja.